Peb tuaj ncig sim na, hnub no mas lom zem heev. Peb tuaj da dej kub ua si na. No mas yog cov qhov chaw dej kub uas lawv coj mus ncig ua si na. Tuaj nim luaj nim peb lub, thaum lawv yuav peb lub twb tuaj peb peb tus lawm.